Kolejną częścią instruktażu zajmiemy się narzędziami skrawającymi, nożami tokarskimi, wiertłami, nawiertakami, gwintownikami, narzędziami do radełek, przecinakami i tego typu. W zasadzie wszystkie bądź też większość popularnych narzędzi, które są stosowane w tokarce CNC. Aczkolwiek niektóre z nich również są stosowane we frezarkach, a więc tym bardziej ten instruktaż ma, ja maszynę wyłączę, tym bardziej ten instruktaż ma tutaj jakby znaczenie. Może zacznijmy od narzędzia wykańczającego. To jest typowy nóż do obróbki wykańczającej. Przede wszystkim sama geometria tutaj płytki nam o tym świadczy. Tak zwana V-ka, 16, o boku 16, kąt 35 stopni. Jeżeli mielibyśmy odróżnić narzędzie zgrubne od wykańczającego, to pierwszą rzeczą, którą nam się rzuca, to jakby fakt, że narzędzia zgrubne, tak jak tutaj narzędzie zgrubne jest, ma taką geometrię negatywną. Co to znaczy, że ma negatywną geometrię? To oznacza, że od osi, tutaj jakby jeżeli byśmy poprowadzili oś, widać, że płytka jest lekko skierowana w dół, co ma za zadanie złamać wiór, a nie go jakby odprowadzać w sposób taki, za pomocą na przykład takiej wstążki bądź na zewnątrz narzędzia. Tutaj to narzędzie raczej ma za zadanie jakby złamać wiór a w przeciwieństwie do obróbki wykańczającej, tutaj wiór ma, jeżeli coś toczymy, to wiór powinien uciec tutaj za narzędziem w ten sposób, żeby nie wracał na narzędzie, na detal, dzięki czemu uzyskujemy stałą jakość powierzchni. I teraz do czego służą takie, co możemy wykonywać takimi narzędziami? Narzędziem zgrubnym, zarówno jak i wykończeniowym, możemy na przykład planować. Tak? Wykonujemy planowanie danego detalu, bądź toczenie cylindryczne, wzdłużne. Podobnie i wykańczającym. To akurat ja wziąłem narzędzie prawe. Na ogół stosuje się narzędzia lewe w tokarkach. W każdym razie tutaj podobnie. Obróbka przebiega w ten sam sposób, tak? A więc możemy wykonać planowanie wykańczające oraz obróbkę wykańczającą, cylindryczną. Z tym, że dzięki temu, że mamy na przykład kąt tutaj 35 stopni płytki, możemy wejść poza detal, wykonać na przykład fazę 45 stopni, bądź jakąś taką kieszeń, tego typu rzeczy możemy wykonywać. Tym narzędziem już tego nie wykonamy, ponieważ widać, że ma taką geometrię, to jest płytka 80 stopni. Tutaj, gdybyśmy chcieli już wejść poza detal, nie ma takiej możliwości, bo zaczniemy uderzać. W związku z czym wtedy wymagane jest stosowanie innych narzędzi, bądź właśnie takiego narzędzia wykańczającego można spróbować, bądź na przykład narzędzia do rowkowania, bądź w ogóle zmienić narzędzie z lewego na prawe i tak dalej, i tak dalej. Teraz może troszeczkę jak demontujemy płytki, wymieniamy płytki. Do tego służą tego typu kluczyki, takie, które są odpowiednio dla danego narzędzia. I na przykład mamy tutaj, chcemy wymienić płytkę, to odkręcamy ją, śrubeczkę. Pod nią znajduje się tak zwana płytka odporowa, druga, która jest jakby tutaj wchodzi w skład narzędzia. Ją pozostawiamy oczywiście na miejscu, wymieniamy tylko samą płytkę. Albo obracamy płytkę, bądź wymieniamy na nową. Oczywiście ważne jest, żeby przedmuchać tutaj wszystkie powierzchnie, zanim naszą płytkę z powrotem zamontujemy. Tak? Ja to zostawię. Podobnie tutaj możemy zobaczyć, troszeczkę inny uchwyt tutaj mamy za pomocą klamry. Troszeczkę to jest inna metoda zaciskania. O, jest tutaj kluczyk nasz. W ten sposób tutaj to się odbywa, tak? Czyli bierzemy, odkręcamy, tak. Jeszcze troszeczkę. Wyjmujemy naszą płytkę
z węglika płytki i obracamy na drugą stronę. W tym przypadku mamy akurat 4 ostrza, czasami to jest 6 ostrzy, czasami tylko 2, jak w przypadku płytki wykańczającej. Oczywiście należy przedmuchać, z powrotem umieścić, zacisnąć klemę. Narzędzie jest gotowe płytka jest gotowa jakby do dalszej pracy, tak? Na razie to zostawimy. Narzędzia tego typu umieszczane są, to jest oprawka narzędzia, później taka oprawka jest umieszczana w uchwycie narzędzia w ten sposób, a następnie, tutaj można pokazać, następnie umieszczamy w gnieździe tokarki. Może zróbmy taką małą demonstrację. Zaciskamy tutaj nasze narzędzie, tylko oczywiście ja dla celów tylko demonstracyjnych lekko ręką zacisnąłem. Normalnie trzeba to zrobić bądź na maszynie i bardzo mocno zacisnąć, upewnić się, że to jest wszystko ładnie i ciasno. Dalej usuwamy zaślepkę zabezpieczającą, w ten sposób. Tak. I montujemy. Tutaj należy również odmuchać, oczyścić. Montujemy nasze narzędzie w ten sposób. Tak by wyglądał montaż już, gdybyśmy ustawiali daną pracę. W ten sposób później narzędzie należy zmierzyć i będzie gotowe do pracy. Ja je usunę na razie. Przejdziemy do omawiania kolejnych narzędzi. Ok. Zaślepka wraca na miejsce. Zaślepkę zaciskamy nie aż tak mocno jak narzędzie, dlatego że ona jest wykonana z tworzywa i nie ma takiej konieczności. Dobrze. Teraz tak. Ok, a więc to jeśli chodzi o narzędzia zgrubne. Jedno zgrubne, drugie nasze narzędzie wykańczające. Dalej mamy narzędzia, mamy wytaczaki. Mamy różnego typu wytaczaki w zależności od zapotrzebowania. Ten wytaczak służy do wytoczenia bardziej takiego zgrubnego, co oczywiście też zależy, jaką płytkę zastosujemy. A ten na przykład wytaczak, tutaj można dokładnie pokazać, jak wygląda, ma płytkę zamontowaną do obróbki wykańczającej i pracuje przede wszystkim wytaczaki, co ważne, pracują w otworze, a więc musi być najpierw wykonany dla nich otwór, dopiero wtedy możemy wytaczać. A więc na przykład wiercimy otwór, na przykład takim narzędziem, wiercimy, usuwamy materiał, tak? A później wchodzi jako kolejny wytaczak i usuwa dodatkowe narzędzie, na przykład zgrubnie ten wytaczak i następny wytaczak na przykład wykańczająco wykonuje powierzchnię w środku. Odpowiednią płytkę oczywiście należy pamiętać, żeby płytka była wykonana, wybrana odpowiednio dla danego materiału. Tak więc odnośnie wytaczaków, no mamy jeszcze takie mini wytaczaki do bardzo małych otworów od bodajże 5 mm, bo na przykład tym wytaczakiem to jest bodajże od 15 mm wzwyż. Gdybyśmy mieli bardzo mały otwór do wytoczenia, no to już trzeba zmienić wytaczak na mniejszy. Ok, tu mamy wytaczaki. Dalej narzędzie do toczenia gwintów. Tak? Tutaj mamy płytkę zamontowaną. Płytka zależy, może najpierw pokażę, jak pracuje taki nóż. Zawsze do na przykład prawych gwintów, one najczęściej będą skierowane do dołu, obroty będą wtedy przyjęte prawe i tak odbywa się cyklem skrawania. Można tutaj pokazać mniej więcej. W ten sposób wykonywana jest obróbka. Narzędzie schodzi tak nisko, kilkoma przejściami ustalone. Ilość ich zależy od tego, jak programista rozpisze cykl. Schodzi tak nisko, aż ostatecznie uzyskujemy cały profil naszego gwintu.
Jeśli natomiast chodzi o to narzędzie, to jest narzędzie, które służy do gwintowania, ale w otworze, a więc wewnętrznych gwintów. Czyli gdyby tutaj był gwint, można wtedy odpowiednio po rozpisaniu cyklu wykonać gwint wewnętrzny już w średnicy, w środku, w detalu. Jeśli chodzi o płytki, mogę tutaj dodać jeszcze, że płytki zmieniają się w zależności od materiału, jaki używamy, więc trzeba użyć odpowiedniego rodzaju płytki. 2. Odskoku naszego gwintu. Możemy mieć płytki takie uniwersalne, gdzie skok gwintu możemy zmieniać w programie, bądź pełnoprofilowe. Wtedy dana płytka służy tylko do wykonania gwintu o określonym skoku. To jeśli chodzi o gwinty. Tu mamy już pokazany nóż z płytką do gwintu, ale już w ochwycie. Widać, że dysza skierowana jest bezpośrednio w strefę skrawania. Podczas obróbki bezpośrednio chłodziwo strzela tutaj w strefę skrawania, aby dostarczyć jak najwięcej chłodziwa i ułatwić nam obróbkę. Kolejnym narzędziem jest narzędzie do rowkowania. Narzędzie do rowkowania wygląda w ten sposób, jak wykonujemy rowki. Więc tak, same narzędzie, tu akurat mamy 4 mm, odkręcamy tutaj tą śrubę, wyciągamy płytkę, obracamy na drugą stronę, możemy wykonywać obróbkę. Na przykład gdybyśmy chcieli tutaj wykonać rowek, na przykład, no to w ten sposób. Wykonujemy rowek, wykańczamy na przykład, bądź też możemy użyć naszego narzędzia do rowkowania jako przecinak. I w ostateczności na przykład wykonać detal i na sam koniec odciąć go odpowiednio. Okay. Kolejnym narzędziem są narzędzia wiercące oraz gwintujące, które pracują w osi Z. Co ważne jest, że oczywiście wiertła, wytaczaki, rozwiertaki, gwintowniki, narzędzia do nakiełków pracują oczywiście tylko w osi Z, a więc nie programuje się ich posuwów roboczych w osi X, aczkolwiek tylko oczywiście w Z. I teraz tu mamy na przykład narzędzie, które jest nawiertakiem. Nawiertak służy do nawiercania przed wiertłem, a więc jeżeli wiercimy otwór wiertłem ze stali szybkotnącej, należy go przede wszystkim najpierw nawiercić. Daje to jakby start, taki stożek wykonuje po to, aby wprowadzenie wiertła nastąpiło bardziej centrycznie niż gdyby to było bez nawiertaka. A więc nawiertak ma tą funkcję przed wierceniem. Więc tu mamy nawiertak. Zobaczmy, tu warto, widać to dość dobrze? Tak? Tu warto zwrócić uwagę, że ma troszeczkę inną geometrię. Może mieć 120 stopni, może mieć 90, ale ma tutaj większe rowki, no i nie ma przede wszystkim tej spirali tak jak wiertło. Jest sztywniejszym narzędziem. Dalej narzędzia, patrzę, taką. O, bo to światło, wiesz? O, dobra. Teraz mamy wiertło HSS, czyli ze stali szybkotnącej. Tu nawet nie wiem, czy widać. HSS, nie wiem, czy widać to. Słabo, ale widać. W każdym razie narzędzia ze stali szybkotnącej. Kąt 118 stopni, wiertło. Służy oczywiście do wiercenia otworów. Tak jak wspomniałem, przed wierceniem powinien iść nawiertak, chyba że mamy wiertło z węglika, tak jak te tutaj. To jest wiertło z węglika, które nie potrzebuje nawiertaka, z tego względu, że tutaj ostrze jest tak zakończone, troszeczkę jak frez, takie ma połączone tutaj w ten sposób, że nie ma konieczności nawiercania. Po prostu ono samo pozycjonuje się odpowiednio dla ścin tutaj wiertła, jest tak ułożony, że nie ma konieczności pozycjonowania nawiertakiem, tylko samo powinno nam się trzymać centrycznie. Dalej mamy narzędzia do
nawiercania do nakiełków. Takie, one są tutaj numerowane w zależności jak duży nakiełek potrzebujemy. Widać HSS numer 4 w tym przypadku. Kolejne narzędzie, gwintownik. Jeśli chodzi o gwintowniki, również mogą być z węglika, mogą być powlekane, mogą być wiertła HSS, tak jak w tym przypadku. Nie wiem, czy tu widać, ale tu jest na przykład, pisze HSS, takie małe, tak? I gwintownik M12 wykonany w tolerancji 6H. Tak? I to jest w związku z tym, że rowki tego narzędzia, tego gwintownika są spiralne do zewnątrz, powoduje, że jest to gwintownik do otworów ślepych, gdzie wiór wyrzucany jest na zewnątrz detalu, na zewnątrz właśnie otworu. Ok, to jeśli chodzi o narzędzia tego typu. Dalej mamy oprawkę. Może troszeczkę omówmy oprawkę, zobaczmy. Tego typu narzędzia montuje się w oprawki, a więc tutaj wchodzi to w głowicę rewolwerową, następnie tulejka nasza montowana jest tutaj w nakrętce. Oczywiście należy pamiętać, żeby tutaj zachować to musi być wszystko ładnie czyste i przedmuchane. Wkręcamy i później montujemy już nasze narzędzie w oprawce. Na wiertach oczywiście na maszynie dokręcamy, bądź w imadle, jeżeli mamy taką możliwość, dokręcamy i narzędzie później jest gotowe do pomiaru. Tutaj co jeszcze warto wspomnieć, że te tulejki najczęściej są co milimetr, zaciskają się dla wierteł i innych narzędzi co 1 mm. Jak nie wiem, czy tu widać, jest i od 11 do 12, a więc można montować w nich wiertła i inne narzędzia z cylindrycznym chwytem od 11 do 12 mm. Jeżeli będziemy mieli już na przykład 12,5 mm, to już trzeba wziąć tulejkę z napisem 12 do 13 i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym narzędziem jest wiertło tak zwane składane. A więc wiertło to jest o tyle specyficzne, że nie działa tak jak zwykłe wiertło, tylko ma płytki wymienne, które wymienia się. Te mają 3 ostrza i działa jednym przejściem wykonujemy otwór. Bardzo dobre, wydajne wiertła, które powodują, że bardzo wysokie, duże pojemności materiału możemy usuwać w jednym przejściu. Tak więc tutaj mamy takie wiertło, proszę bardzo, z tyłu otworek do chłodziwa i tutaj widać 2 otworki, które strzelają właśnie w strefę skrawania. Dobrze. Kolejne narzędzie. Narzędzie do radełkowania. Narzędzie do radełkowania działa w ten sposób, że gdybyśmy mieli tutaj radełko do wykonania, to narzędziem podchodzimy i odpowiednio wolnym posuwem przemieszczamy powoli i wprowadzane są te rolki w ruch i wygniatają nam bądź wycinają w zależności od zastosowanego radełka odpowiednie radełka na detalu w ten sposób. Tak? Tak to wygląda. Można tutaj zobaczyć, rolki są wymienne, te małe trzpienie, bolce wyciskamy, one wypadają nam i przez to i dzięki temu możemy wymienić na rolki inne w zależności od zapotrzebowania, na rolki krzyżowe, na rolki proste itd. itd. No i następnym narzędziem, to już chyba będzie ostatnie, będzie narzędzie napędzane, tak zwane oprawki napędzane. Są to oprawki, które są dodatkowo napędzane. W głowicy rewolwerowej musi znajdować się specjalny napęd. Musi być tokarka wyposażona w specjalny napęd i narzędzie to umożliwia nam wiercenie bądź też frezowanie. A więc
Wrzeciono jest wtedy zatrzymane, a narzędzie jest napędzane niezależnie. Stąd też nazwa narzędzia napędzane. I teraz do czego służy? Na przykład tutaj wziąłem celowo taki detal, gdzie widać, że otwór jest wykonany niecentrycznie, a więc powyżej gdzieś osi. A więc technika była taka wykonania, że wrzeciono zostało zatrzymane, później podjechał właśnie narzędzie takie napędzane, oprawka napędzana z wiertłem, wykonała ten otwór. A więc tu musiało zostać być wykonane mechaniczne zatrzymanie wrzeciona, zablokowanie go, a później niezależna praca, już wprowadzone w obroty wiertło, wykonało to wiercenie w ten sposób. Ile czasu nam zostało tam? 2 minuty. 2 minutki, ok. Tu jeszcze można, zobaczymy, jak to będzie widać, wygląda na wideo. Mamy dodatkowo, widać, to są do obróbki wykańczającej, widać tą geometrię pozytywną, a więc tak płytka jest tak do góry ułożona, powoduje, że jak skrawamy, o, żeby to pokazać, jak skrawamy, to wiór w ten sposób, o tutaj widać, o, w ten sposób, wiór będzie wchodził na płytkę i wycofywany będzie z tyłu za narzędzie. Podczas gdy ta płytka jest zgrubna, nie wiem, czy ją tak widać, dokładniej, widać. Ok. Ona będzie zamontowana w tą oprawkę, tu widać, tą oprawkę i będzie nam łamało, nie? Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam.